Ere omonto oyomo orage eclinician, orenge echief officer, otari gocha gasi, okare gokora ebiashara biaye, otagete kong'aina ng'a kera rituko nare iga. Gladys Kayanja. Nere ore richache nyagetari oyo arenge ebosi yaye, enamotoma iga iga ache aimokie enyagetari, lakini nigo nebiashara akare gokora atari gocha iga. Mwakorete omokutano tarenge ororo. Naigure bobe sana ekero nasoma nyagetari eye level 4. Lakini ebinto bigokorekana iga iga na biare botuko. Igoro nasereti omonyagitari oyomo ase narenge momachoge, na rero ngoserire abanto babere korwa iga. Ekiagera echeche eye nembe pi, eye level 4, eye level 4, tinkoa omonto egasi naende arengererie inche konyekora inche. Onye gwachire esukuru gwakorire clinician, gwakorire obonasi, twakorire egasi, gwatigire, gwachire gokora ebiashara, togotigara ase ebiashara biao? Tinkoreta abanto iga iga, kende getaiyo nyagetari eye. The in charge, oswati ori in charge kayera. Aye baba, you know this is very wrong. Gose abanto abe bakogwire chinguru, but this is very wrong. You cannot run this facility down. Nyagetari eye level 4. Ogende enyagetari twaru level 2 ebwete eye. Kiaroche. Aye baba, ekiagera aye nomonchari, ebiasara ebi okobera nka, Lasima ogende isiko, ekiagera ekwarenge eyabe, okachaga. Bono omanyete okonya goonchokana na nka, okong'anchera, ngotome nyagetari eng'ao ochie koba in charge. Aa nabo bono ngokoira nonya na eya nka iga aria, ogende ase ngoetera maambia, narora inki ogenderete gokora. Igo togwancha boigo, ekiagera kwansa nka ng'ang'ese nka. Ee, nario orakore bobe. Ekiagera, ekiagera nagotomire omonto oyomo orage eclinician, orenge echief officer, otari gocha gasi, okare gokora ebiashara biaye, otagete kong'aina ng'a kera rituko nare iga. Gladys Kayanja. Togokwanera Chief Nchuga. Obwo nobogima togokwanera bw'abanto. Mosubati oyo nere ore richache nyagetari eye, oyo arenge ebosi yaye. Enamotoma iga iga ache aimokie enyagetari eye, lakini nigo nebiashara akare gokora atari gocha iga. Mwakorete omokutano tarenge ororo. Not once, chairman. Aye nomonto bw'ekenyoro. Abanto abe nabatomire bakore egasi iga, bakorere abanto baino egasi. You know instead of me chasing you home, niba nkobatoma nka. I need money explain buya. Nyagetari there is nothing. Nonya morwaire nonya nomo taiyo getanda iga. Tigonya abanto bakaria it's level 4. Level 5 abanto babe level 5 eichire 700. Naye kobe chief officer. Echeche eye lasima ere. Igo I'm taking action and you know I tindi goseka. Tindi goseka. Gaki abanto aba nabo bagotwakana omoshahara babo. They pay me, they pay you, they expect services. Tiga binto binde bionsi. Ekero togosiria obogima obomo, yaani negento ekebe. I've instructed the minister, he has to take action, neterie lasima ere moyo. Isaransa.